then n'wansati loyi na ye u chuhile wa chava ma swi twisisa mara ku a swi tolovelekangi, it's something unusual. Then i sungula ku bepongo a rila leswaku ma swi vona u nghena n'wansati a ri ku hlambeni hi ndlela liya. Then loko se a bepongo hi ndlela yeleyo se mina langutisa ni swi vona swa ku nyangwa hi lowu. Then loko ni huma hi laha nyangweni, loko ni ku tlani ku na ha tsutsuma, lexi nga ni hlamarisa se ku ta vayisa van'wana, a ni va twa pongorela n'wansati luyani ku te vayisa van'wana hala mari vanhu lava i tin'anga. Ni yena realize ku ri muti lowu hi le n'angeni mani, i mathwasana, ni vona mathwasana ya ta hala ne. Then loko mathwasana lama ya ta ne, so ni ku pulani yini laha, ni tlha ni nghena hala ndzeni se ni khome n'wansati luyani ne. Loko ni n'wi khoma then ni endla yingi ni lo khoma xin'wana xa ku n'wi vavisa, ni ku tlhentlhela ndzhaku ma swi twisisa. And ni tsundzukani enkarhi a ku ri swin'wana swa ma past 7. Then ni byela nsati loyi ni ku loko wo ka va byele va tlhela vanhu lava nga endli nchumu, loko va endla swin'wana ni ku dlela, ma swi twisisa. A ni na ye phela a ri shocked ku ri kahle xisa xa ku ta hi ku jampa kunene ku humelela yini, ma yi vona. Then n'wansati loyi a byele vanhu lava a byele mathwasana tlhentlhani. Se ni famba na n'wansati luyani entrance leyi a hi ri kusuhi na yona a ku ri ya garage. Then ni fika ni nghena na ye laha garage laha vayisa lava va swi vona vo tlhentlha va le kule a va twisisi nchumu vhela, a va twisisi nchumu, va confuse mathwasana vavanuna ni ya vavasati. Ni kuma ku laha garage laha ku ni maduku ya Xikwembu sweswo leswiya. Then me no vona main switch laha, hey guys loko se ni nga swi twisisa ku kahle ndlela ni fanekele swi endle ku yini, vayisa lava va ta ku va ni cacala se na swi twa mani va ri nghena laha laka stop nonsense laha. Se van'wana se va khandziye stop nonsense lexiyani ne, se va nghena laha mutini. Me no vona main switch, hey guys ni tripe main switch ku dzwi ndhawu leya ku dzwi. Loko ku dzwi tani ni ma vonile maduku ya Xikwembu, no tlula ni koke maduku lama ya Xikwembu lama ni ti finengeta hi wona. Se ku nghena vanhu va ku tala laha garage laha hi ri kona, se ku nghena se vanhu va tele a va twisisi swa ku humelela yini. Me ni ti ba maduku lama ya Xikwembu lamaya, ma yi vona ni hluvula hembe ni finya hi ndlela liya ni ti kubumeta maduku lama ya Xikwembu. Then ni humela le handle na me ni endla nge no lavalava.